Бука барыгытын бу балары турар конституция улар ии киирэринен бука барыты хаастыытын араас эгэга үлэлиир үлэхиттер келен кыттыыны ыларгытыгар биһиге мие ты хаастыытын лэхиттере орслодун эхилегин ты хаастыын лэхиттере орслодун эхилегин лэхиттере бары коласптын сүз бирген биэрэкпиттен эрендеребит Болары турар конституция улар ийларыгар выборга баран бу улууспут үөрэгаритин жана хэргете келен коластыктыра диэн эренемин болары турар выборга келеңит дойдубут сайдыытын тухугар келен коласкытын биэрэгитерин арабыт күндү бир дойдулактарбын бу отыйын басыгы күнөр болор выборга барыгытын ыңырабын бягыт конституционный бравкытынан туханаңгыт келеңит выбардан бу конституция улары ийытыгар тус бэйэм эме бу выборга кыттары белемнене сылжабын